Apali sabota karshi sabaleskro ko prvo kurkeskro dive, ali i Maria Magdalena hem javer Maria te dikeno grovo. Емеки глобаро земјотрес, соске господареско ангели хулило таро небо. Алохем поместин гјао бар хем бешлаки лесте. Ао муј лескро светинлас не сармолна, ао леске решеа бар не саер ив. Тари дара англилесте остражајра тресиненајне емуле сармуле. Тогаш о ангелива киргја ером ненге, тумен мадаран, соске джанава дека родена Исусе кој синековимо. Најакате, соске воскреснинѓа сарсова киргја, авен хем дикено танкоте со паштоласине. Джан сигате хем вакерен олескер учениконге дека воскреснинѓа таромуле. Емеке, ов джалан гледер тумен деки Галилеја, одотека дикенле еке вакегјум туменки. Хем олеклиле олма таро гробо дараја, хем баре радостеја, хем прастаниле те вакерен олескер учениконге. Емеки у Исус араклален хем поздравен јален. Радојнен тумен. Аола лепа шеки лесте, астаргеолеске репре, хем поклони гепес леске. Тогаш у Исус вакер јаленге, мадаран, джан хем вакерен ме праленге, те джанки Галилеја, хем одотека дикенма. А кога джанаси неки некој таро стражајра, алеки дис, хем вакерге, прво свештениконге баши сасулу. Тогаш о прво свештенике кергепес лафе старшиненцар хем одлучинге, те дене војниконге буд паре, хем вакерге оленге вакерен дека олескер учениќа але раќате хем чоргеле. Джикоте амен со вајасине. Хем ако башија кавашунела управители, амен ка убединале, хем какера тумен тена овел тумен проблеми. Аола лелео паре хем кергја јарса со сека геле. Хем одовала фишуна кергјапес машкар о јудејција джијатие. Ао дешујек ученике, гелеки Галилеја ки гора коте со синева киргјаленге у Исус, хем штом диклеле поклон гепес леске, а некој сумнин гепе. Тогаш о Исус алоленге паше вакер јаленге, ден диманге тани саи власт кон небо хем кипув. Агјар, джан хем керен са народом ле учениќа, крстинелен конав дадеске, хем чавеске, хем свети духовске. Сикавелен те пазинен сасо заповедињум туменге, емеке, месиум тумен цар, ко саоди веджи ко крајо светоскоро. Амин.